Grelhons del Roergue, amics de la nòstra polida lenga, vautres que l'aimatz totjorn e avètz pas vergonha de la parlar, o aumens de l'ausir, vos convide a far ambe ela una pichòta beguda dins l'amistat. M'imagine que sètz aquí totes en familha a la fin d'un banqueton, prèstes a chimpar un foissonèl dins un veire de vin blanc. E per vos ajudar a vos portar una santat en la florissent belèu d'una escafalada, vau assajar de vos contar quicòm que pòlgue vos alucar la garganta de rires, se ne vira, e vos amodar la set. Ai conegut a l'escòla un dròlle de pistolet de 9, 10 ans que apelarai lo Batiston. Aquel enfanton èra tan fals que degús se'n podiá pas vengar. Ne fasiá veire de totas als parents e mai que mai al mèstre que li fasiá l'escòla. Cal dire que lo mèstre se sarrava del vielhum e qu'esperava lo desatalar. Ambe la cotinalha d'enfantons que li caliá apasturar cada jorn, aviá pas léser de far planchièira. E quauque còp, l'après-miègjorn, lo sòn l'atapava. E quand nos preniá l'un après l'autre al sieu burèu sus l'estrada per correjar un dever, amb un brave tiral d'aurelha cada fauta qu'aviam facha, li arribava de cutar los uèlhs un briconèl e de capejar sus la fulha que correjava. Un après-miègjorn d'estiu, aviá sacat al pè de guel lo Batiston, e dins d'abòrd s'acossomilhèt. Lo Batiston ne profitèt per prene dins la pocheta de la siá blosa, dicon l'aviá rescondut, un peluòc de castanhas, plan sec, e durbiguèt doçamenton lo portanèl de la pòcha del veston que lo mèstre podiá pas quitar per far l'escòla. E, sens bruch, a paupas, lo Batiston li saquèt lo peluòc. E pièissas, sage coma un ange, esperèt que lo mèstre se revelhèsse. Esperèt pas un briu. En faguent una capejada pus bèla que las autras, lo mèstre se truquèt a la taula e sul pic durbiguèt los uèlhs. E pardí, per se fretar lo morre e se tampar lo nas, volguèt prene lo mocador. Engulhèt vistament la siá man dins la pòcha del veston. Pecaire, vos imaginatz la fissada que atapèt als dets? Los pichons, que avián segut lo manètge del pistolet, s'escafalavan en assajant d'escantir cadun lo sieu rire darrèr lo cobertor de la tauleta. Lo mèstre, ara que lo sòn l'aviá quitat, se regassèt, coma un cabanèl que d'on revilha. Fintèt lo sieu monde que se trufava de guel e comprenguèt la gusardisa del Batiston. D'un saut, se levèt, atapèt lo dròlle per l'aurelha e lo trigossèt dins l'escòla. Lo pistolet gingolava tant que podiá per far creire al mèstre que l'aurelha anava petar. Mès guel durbiguèt la pòrta e agèt lèu rabalat lo Batiston a la siá cava, que èra justament al dejost de l'escòla. E lo barrèt aquí, sens oblidar de far un viral de clau davant de tornar montar. Èra pas sièch al sieu burèu que tota l'escòla ausiguèt lo pichon que chimava, pennava, gingolava per en dejost. E vertat que la postada de l'escòla èra pas plan espessa, e que d'aicí d'alà li aviá quauques traucons que daissavan passar lo bruch a malas mirgas. Mès, d'un còp, lo bramadís s'escantiguèt. Ara, lo Batiston ne botja pas una, e totes se pensan que diu far cofir quauqua gusardisa de mai. Al cap d'un moment, un cridal giscla de la cava: «Duèrbe lo barricon! Duèrbe lo barricon!» Tot plesses dins la comuna coneissián aquel barricon de vin blanc, un vin famós que lo mèstre, un jorn o l'autre, aviá fach tastar als parents quand lo venián veire. E los parents l'avián mençonat a l'ostal e los enfantons lo sabián. Aquel estiu, pardí, lo vin tirava davant la fin, mès n'i aviá enquèra quauques pintonèls que devián pas èstre de missant biure. Lo mèstre èra pas nèci e fèt pas compte d'abòrd d'aquel cridal. Mès aquel gusàs de Batiston, per li far creire que lo robinet èra dubèrt, agèt l'idèia de tombar d'aiga me comprenètz, dins lo caçòl que vegèt dejós lo robinet. E en ausiguent lo bruch d'aquela pissada que prenguèt per un rajòl de vin, lo mèstre mosièt pas sus la siá cadièira, davalèt a l'escorsa davant la cava, desclavèt la pòrta e cap al barricon! Sonque que lo Batiston finòt s'èra anat amagar darrèr la pòrta e, talèu dubèrta, se delarguèt, sens oblidar de tornar clavar, per empachar que lo mèstre lo corsèsse. E lo paure mèstre sièt tan plan moquet qu'un rainal qu'un cotinon auriá pres, e dugèt sortir de la cava per un bojal en cugent s'escorgar. Quand lo Batiston arribèt a l'ostal, los parents de tira s'entrachèron que lo dròlle aviá fach probable una colhonada de mai. Lo questionèron, l'embaurèron, el s'estrafeguèt en respondent e s'enganèt tan plan que los parents sachèron lèu la vertat. E lo pichon reçaupèt tant d'estimossals e de brandissals que duèi encara se'n deu sovenir. E pièi partiguèron chal mèstre per s'excusar. Aquel òme èra pas de missant biais, e çaquelà aviá plaser d'ajure sauvat lo darrèr pintonèl del siu barricon. Atanben, li metèt pas un briu per se rire ambe los parents d'aquel pistolet que l'aviá tan plan colhonat. E per escantir la vergonha dels parents, lor dièt: Tenètz, per vos far veire que ai pas ges de rancuna, vos vau quèrre un pintonèl d'aquel vin tan brave que s'acaba. Lai anèt, emplièt tres veires e trinquèron ensembles coma d'amics. E pr'aquò, aquel vin l'aviá pas pecada bèla de se treplar. Per çò que lo mèstre, quand se vegèt barrat dins la cava, èra tornat al barricon, aviá pres lo caçòl en se diguent que caliá pas far perir una busca d'aquel vin, e l'anava bojar dins lo barricon, quand agèt l'idèia de lo saufinhar. Alèra, pòdi, comprenguèt de tira de qu'aquò èra, e aital lo barricon aviá gardat lo siu fum. Devinariatz pas cossí lo pistolet d'un còp èra, que es devengut un brave papanon, assaja d'essugar duèi la siá falsièira de 9, 10 ans. Cada dimenge, dintra a l'aubèrja per far la beguda ambe los amics, e manca pas jamai de pagar un veire de vin blanc a quauqu'un, e vòl pas jamai que l'autre lo li torne. Vesètz pas a qual lo paga? A-n aquel que fa duèi dins la comuna lo mèstre d'escòla. Lo nòstre Batiston ne sortièt un autre del mème sacon contra mossur lo curat, un jorn que lo dròlle aviá falordejat pels bòsces a la cèrca probable de quauque niu, sachèt pas res al catechisme de la leiçon que caliá qu'aprenguèsse. Atanben, lo curat lo sonèt a la fin de l'escòla e lo saquèt dins la glèisa ambe lo libre a la man. Pièissas se'n donèt sens crenta en clavent la pòrta de per defòra. Dins la glèisa li aviá pas cap de barricon a durbir, mès lo pistolet, en vegent la còrda que pindolava del cloquièr, li se pengèt coma fa lo sonièr, e binga, banga, cloca que clocaràs! Aquel sarrabastal de campana s'escampilhava sus la parròquia e dejà de monde s'atropelava per s'assurar de qué li aviá. Lo curat, que furgava los bronhons dins l'òrt, planta aquí las siás abilhas e a l'escorsa davala a la glèisa. Mès, quand la pòrta se durbièt, lo Batiston li escapèt, tan plan coma l'aviá fach al mèstre. E lo curat, pòdi, se metèt a raufegar de tot biais. E pièi, quand sièt apasimat, sosquèt cossí se polriá vengar d'aquel pistolet. E en vegent que èra pas maseta per brandir las campanas e tricotar de las cambas, lo prenguèt coma clergue, e jamai lo creiriatz pas, n'agèt a se plànher. A 25 ans, lo Batiston se maridèt aquí amb una filha de la parròquia, e quauques jorns après la nòça, tustèt a la caminada. Quant vos devèm pel maridatge? Lo capelan prenguèt la mina la pus aimablòta per li respondre, risolet: Per tus, Batiston, lo pus degordit de totes los clergues que ai ajuts, tant val dire que aquò serà per res. Paga-me solament un sòu per cada poton que as bailat a la tia Catinon dempièi que la coneisses. E ben, macassiu, me la coneisse dempièi lo catechisme, e me calriá vendre la bòria per vos pagar. Degordit de las cambas, lo Batiston o èra tanplan de la lenga, e me soi totjorn carrat de l'ausir. Nos contava que, quand èra clergue, un après-miègjorn d'estiu, anava sortir de la glèisa ambe mossur lo curat, quand se cugèron trucar a una femnòta que li dintrava, una estiventa probable que voliá dire bonjorn al bon Dieu de la campanha. E vertat que s'èra pas plan acatada per anar far las siás devocions, e que fasiá veire tot aquò que podiá, las cuèissas, los braces, o mai un fotral de vitrina. Mès, plan devociosa, chimpèt la man dins l'aiga benesida per se signar. Alèra lo curat li fèt: Madameta, se voliatz solament li chimpar lo det, per de qué vos sètz desabilhada? Lo Batiston, que s'endeveniá plan ambe la siá femna, aviá lo biais per recinglar los parelhs que se destacavan. Una vesina se plangiá que l'òme se sièsse agosit a las cartas lo dimenges a l'aubèrja. Li jogava enjusca mièjanuèch. Un ser que se plorava d'èstre soleta, lo Batiston li bufèt quicòm a l'aurelha. Lo dimenge d'aprèssas, l'òme diu tornar un bocin pus lèu a l'ostal. E se truca a la pòrta clavada. Tira l'esquilon, la femna davala e fa: Aquò's tus, Riconèl? E se despacha de durbir. L'òme dintra e totes dos montan se jaire sens un mot. Mès dempièi aquel ser, vos o promete que l'òme cada dimenges se venguèt claure de bona ora a l'ostal, per çò que s'apelava pas Ricon, s'apelava Josèp. Dins un autre menatge, amic del Batiston, l'òme e la femna que s'èran enquietats se botinavan dempièi mai d'una setmana. N'avián un abenat de se bandar las pòtas, mès degús voliá pas amodar la patz. Lo Batiston lai anèt, e coma los coneissiá plan, e sabiá que avián pas quitat de s'aimar, lor dièt: Que sètz tònis de far del vòstre ostal un botinador! Escotatz aquò. En Africa negra, quand l'acòrdi s'es esquiçat dins lo menatge, an lo biais per lo petaçar. L'òme o la femna, aquel que n'a l'idèia lo primièr, se'n va dins un canton de la casa e, coma se chimava, se met a canturlejar: Que soi calut! E l'autre de tira diu ganhar lo canton contrari per far la mèma cantariá. E pièi venon totes dos al mièg per cantar ensembles que sèm caluts. E la patz torna viste brolhar dins l'ostal. Avètz comprés? E ben, tus, l'omenàs, vai-te'n dins aquel caire, vira-te contra la paret e canta tres còps que soi calut. E l'òme zo fèt. E gara tus, femnassa, la mèma causa dins l'autre coet. E l'ausièron: Que soi caluda! Va plan, viratz-vos, sacatz-vos al mièg totes dos, e los uèlhs dins los uèlhs, nas contra nas, cantatz ensembles, sens rire, se lo podètz: Que sèm caluts! E zo fèron. Aital la botinada s'escantilhèt dins una espofinada cosuda d'un poton d'acòrdi. Vesètz ben que lo Batiston èra brave quand voliá, tot pistolet que sièsse pichinèl. Duèi es devengut un papanon e se carra de veire los sius enfantonèls s'atropelar al pè de guel. N'i a çaquelà d'aquelses dròlles que ne dison de dròllas. Lo Milon, per exemple. Lo siu pairin es plan malaute e lo Milon es aquí a lo fintar sul lièch e n'a los uèlhs totes anivolats. Atanben, lo ser, dins la sia cambreta, se met a ginolhs per far aquela pregaira: Mon Dius, mon Dius, vesèm ben que lo miu pairinon es plan malaute, torna-li la santat, sioplèt, e garda-la-li aumens enjusqu'al primièr de l'an, per las estrenas.